Morning, miss. Hi. Why yuh look so like yuh lost some money or lost something? No, mi just deh yah deh tend to mi flowers dem. Yuh see dem all want water. So, man, yuh need one good gardener man fi water dem fi yuh. A so cheap yuh can hire one gardener man? Mi can do it miself. Almighty. Yuh know seh, anyway, yuh don't know seh yesterday, mi deh pon YouTube and mi see one movie drop name Bad Company. Positive Vibes Media. A so YouTube channel name. Dem come out wid one new movie. No, so mi suppose to did see dat movie deh, but mi neva really sit down and watch it. Yuh seh a good movie? Yuh need fi tek in it, man. No jokes. Bad Company. Yeah, man. So, like, somebody in deh deh follow somebody, or? Yeah, dem a, alright, it's like, mi tell yuh. One short girl in deh, mi nuh know weh him name. One weh did deh weh him a go a school. It's like, him fi deh go a school now, but di next one a tell him seh him have man round, so him fi go check man and something. Yuh understand? Till him breed. A lie. God know him breed. And him parents seh him cyaan tan inna him house. So she go follow dat deh company deh now fi drop out a school? And next one dead. Inna movie. No, sir. So dat di movie deh teach di people dem fi nuh follow bad company wid big people too. Mi haffi go sit down and watch dat, yuh know, because mi have my daughter dem, yuh know. Why? And dem a go a high school and mi nuh want dem follow no company and go get demself kill or something like dat. It rough. Yuh need fi tek in it. Yuh need fi mek dem sit down and watch it too. Mi a go do dat, man, as soon as mi finish. 'Cause yuh see nowadays school girl, yuh nuh have no pride, no manners. Dat a true, man. Hello. Hey. Why, how are you? Yeah, dude. Day a gwaan normal, mi general. Real, man. Yuh know seh a true, yuh nuh watch di movie? And if a same movie mi and di girl a talk bout a while ago, yuh come. A same movie too. God know. Yeah, man. All yuh tek in it too. Bad Company. But then it look like a one hit movie dat, man. No hit movie, man. Mi a tell yuh seh movie bad, man. Mi a tell yuh seh mi sit down and watch di movie. Mi a tell yuh seh mi like di movie. Di movie learn people a lot and dem way deh. Mi see it pop up pon mi screen, but mi neva really watch it. Mi haffi go watch it when mi go in, man. 'Cause mi and mi girl pickney dem in deh, yuh know. A one pickney yuh have or two? Two. Two. Need fi watch it. Yuh need fi watch it, man. And yuh need fi teach di kids dem a lot about street and dem way deh. Weh yuh seh di girl, one a di girl dem dead in deh and one end up pregnant? One a dem dead, one end up pregnant. Pregnant. Oh, Jesus. What kind of world this we live in? Rough. Rough. And di youth again a go seh a nuh fi him baby. What a wicked man. Wah mek man so wicked? Bwoy, I don't know fi tell yuh seh. Don't know. So di man lef her and her mother kick her out a di house. So how she manage? Alright, inna di movie, mi see him buck up one next man. So, next man. To mi, di girl a one bad girl. One bad girl, man. No joke. But it's a nice movie. Nice movie, man. Yuh hear? So yuh know what? A go, mi a go now, man. So wait, then mi nuh cut yuh. What happen to di baby? She have di baby? Yeah, man, yeah, man. She have di baby, but yeah, yuh see mi have another man deh. She just find another man, like a foreign man live. So then she end up that. Oh, di man tek her in. So di pickney get tek care and ting. But di father don't tek care a di pickney. A worthless man. Mi haffi go and go mek my baby dem watch dat something deh, because mi nuh want dem fall inna none a dem girl deh shoes. She's right, man. Tell her. It's a good movie, man. It's a good movie. Check out it. Bad Company. Bad Company. Positive Vibes Media. Positive Vibes Media. Alright, take care of yourself. And yuh can subscribe to mi YouTube channel too, Donovan65 Film on YouTube. Subscribe and hit di notification bell and leave a comment over there too. See you later. Alright. Go and water mi flowers dem. One time. Alright, Dwayne. Weh mi hose deh?